Haimena ze hegî ma i, I Awang Riame ne namai kepeikeu hezie 18, tingkum 2023, bamai ting hegî kedeirei nsa zieme kuâ gene, haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Manipur, kakleube patbe bam ge tattibe kepeikeu hezie 10 tingkum 2023 mai ge Assam Rifles sipaime bau zene operation tewbe hi ge helui chî makbe zai pelam chî makme hênamkiangna sipaime ne Assam Rifle sipai mpeu ze gimi ne kapei ze hezam ze bambe peu pa kahezambe gene i pelak zai pa keringbe nri pelak ti ze nzenai kepeikeu hezie 17 tingkum 2023 sum mai Kolkata Command Hospital gene pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai aize wangchangbe ze Manipur ge local ngkime benai tribal Kuki hezatme kakge kakleube pat lube changge security personnel sipaime je hênamkiangname ne target tew ze gimi ne kabrailangbe mai gu lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge Manipur Police sipaime ne mi dage kahereube wang mei zai mi ne michu tew kahereu mei zai hezat kena kakleube lam gene lung kahereu mei zai hênamkiangna sipaime ne michu tew kakeleu mei dezaine nga ra hangge kû gai ra hangge chuna penui ne phone number lia gai dai ze lamui lei, aige 03852450214 zai 708536863 zai 6009039422 zai 9485280419 zai 9485280461 aipau number ge helak dau lu dui lei ze kacheu lei. Mau mak ze mi dage kahereube mi tew daulakbe wangchang mei dezaine chipau ziegene Manipur ge chuna internet data service gap ziegene ngking tau makme ne du misongga ze gekie ze bam gu lei. Chipau ziegene aipau phone number mi kangtewme zai chichi ma rangkeli gai lau kacheube haimena ze chitau gai de lei. Zai Manipur Policeme ne haimena ze kiam gai ze mi dage kahereube wang lei dizaine chuna phone number rangkeu gaibe numberme ge ze helak gai sing lau ze kacheu lei. Zai tattibe kepeikeu zie 15 tingkum 2023 mai ge Awang Sekmai Khunou kacheube bam ge publicme zai kelume ramme ze aipau phone number gene helak kai beibe gene nri pa kai de lei ze kacheu de lei Manipur Police sipaime ne. Zai Nagaland Peren District Deputy Commissioner DC Vineet Kumar IAS ne sa ze Nagaland Peren District ge chuna tingruibe ting ge Peren District gu gari mpuiki ramme ze i kesang makbe ziegene gari kedibe zai keritbe heching pungbe gari ramme tanrui ra hangge zai gut ra hangge lun mak gu lei ze kacheu de lei. Zai Peren District DC Vineet Kumar IAS ne sa ze Peren District ge heching pungbe gari keritbe ramme gut ra hangge lun mak ra hangge kam gai zai namtuâ gaibe ze kepeikeu hezie 16 tingkum 2023 gene wang dai rabe hebaikeu hezie 31 tingkum 2023 ria lei ze kacheu lei. Mau mak ze mi gene ai hingde zaine langpat kai bei ze hekuâpeu mak ze gut lei dizena besuitewme ramme ne penui peireige strict compliance action lu gu lei ze kacheu lei. Zai Australia kedei Sydney kacheube bam ge pat kakedaibe hechai kakge Quad leader meeting bam rabe ze tew nsau ni de lei ze kacheu de lei. US gu President Joe Biden ai Quad leader meeting ge wang ra hangge chang lak tibe ziegene. Zai Australian Prime Minister Anthony Albanese ne sa ze ai Quad leader meeting bam rabe ge ze Australiame, USme, Japanme zai Indiame wang ze ngau hedau ra ku de lei ze kacheu de lei. Sydney ge kepeikeu hezie 24 tingkum 2023 mai dezaine Quad leader meeting bambe ge ze. Zai Australian Prime Minister Anthony Albanese ne sa ze US gu President Joe Biden ze, zai Japan gu Prime Minister Fumio Kishida ze, zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze Japan kedei Hiroshima ge nalangbe hechai kak namai keu G7 Summit meeting bambe gene ngau hedau ra hangge hegui dai ra de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Bollywood actor Salman Khan sipui Arpita Khan kacheube pui gu diamond earring kechâk kunchei hega tat tibe peu ze Mumbai policeme ne tat tibe kepeikeu zie 16 tingkum 2023 mai ge nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Bollywood actor Salman Khan sipui Arpita Khan kacheube pui gu kechâk kunchei diamond earring hega tat tibe peu zi ze Sandeep lei ze kacheu de lei. Zai Salman Khan sipui Arpita Khan gu kechâk kunchei diamond earring ze pemi lak 5 riâ kau lei ze kacheu de lei. Zai chi pe gu kechâ kunchei kahegabe peu Sandeep ze Arpita Khan kacheube pui ki ge housekeeper tâ tew ku lei ze sa lei. Zai South East Central Bay of Bengal ge natri heratingkai cyclone Mocha wang lube chângge Indiaram state ramme ge ze tingrui ’nchi sang ze ruibe ramme gene helu tâtewme ramme gu kechârangkâng chang chang mi riâ hetingruibe gene tew ’nsia kam de lei ze kacheu de lei. Zai South East Central Bay of Bengal sungkling Myanmar kedei Bangladesh kedei ge natri ai heratingkai cyclone Mocha wang lube chângge Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Indiaram ge state 15 ge wang dai rabe kepeikeu hezie 22 tingkum 2023 riâ ting ze rui ’nchi sang ze rui chang gu lei ze kacheu de lei. Zai IMDme ne Indiaram state ramme ge tingrui ra hangge liagaibe state ramme ze Delhi, Eastern State of Assam, Meghalaya, Manipur, Mizoram, Nagaland, West Bengal, Sikkim, zai Arunachal Pradesh ge lei ze kacheu de lei. Zai Arunachal Pradesh ga tingrui ’nchi sang ze ruibe runne mak ze ting du chei gu lei ze du kacheu de lei. Zai Manipur district cham chambe ge zai Imphal West ge zai Imphal East National Highway gari ’mpuiki kedibe ge truck gari kedi kedibe kero ibe ramme pungbe zai ketew kesak ramme pungbe gari tat ra hangge pei makbe ziegene sau ze stranded tibe ramme ze security personnel sipaime ramme ne rehei wangchang gai ne lei ze kacheu de lei, pe bam tat rabe ria tat chang gai ne lei ze kacheu lei. Zai Dimapur gene Manipur Imphal tat ra hangge gari hangbe National Highway 2 ge sau gai dibe ramme zai National Highway 37 ge sau gai dibe ramme zai Jiribam gene Imphal tat ra hangge gari ’ngkai ria truck kedibe ketew kesak pungbe sau gai dibe ramme ze ’nzenai sumai ge gari 74 riâ gumbe Imphal Manipur wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai Churachandpur kechangbe riâ security personnel sipaime ne rei ze gari truck kedi kedibe ketew kesak zai kecham chambe relief material ramme pungbe ramme ze rehei ze tat chang gai de lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Dimapur hechaiki ge tat tibe kepeikeu hezie 17 tingkum 2023 mai ge ’Nruizi Zome Poultry Union Dimapur PUDme ne ’Nruizi DMCme ne pemi tew ’nsinkeu nibe ziegene zora hangge lunta zai ban tew nibe lam gene Dimapur ge bam ramme Karbi Anglong ge hechaiki bambe Lahorijan kacheube bam ge ’Nruizi hechai ra hangge tat ze la de lei ze kacheu lei. Zai European countries ge bamme besuitewme ramme pe baume benai Poland country ge besuitewme ramme ne Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ze Russiame nai Ukrainianme hereitew ze bambe ze tew ’nsau ra hangge pa ’mpui peu ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Aigene namai kepeikeu hezie 18 tingkum 2023 bamai hegî kedeirei ’nsa luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.